discúlpenme, tengo mucho dolor. Ay, estoy soltando muchos gases. ¡Qué vergüenza! Discúlpenme. Ese trasero tose porque conoce. Este pelón, te trajeron serenata. Ay, el suspiro de un frijol. Ahorita le doy de comer para que no llore. Estimados colegas, me es de mi agrado anunciar que es el día del tarro. Y como todos son unos borrachos descarados, haremos lo siguiente. ¡Cerveza gratis! ¡Sí! ¡Exacto! Pero solo para aquellos que deseen participar en una competencia de tragos. Tío Bran, necesitaremos de tus encantos. A la orden, estimados caballeros. Con ustedes presentaré a los siguientes participantes. Rey, ¿dónde dejaste mi sartén? ¿Yo por qué demonios tendría tu sartén? ¡Campesino, búscale el sartén al gordo! Mira, hermano. Inscríbete, vamos. Tú eres bueno bebiendo. Ay, no sé, pero vamos a intentarlo. Damas y caballeros, con ustedes al Globin Prieto. Este es un experto, siempre saliéndose con la suya. Experto en vaciar los bolsillos ajenos. ¿Sabes cómo silba un tilbón? No. Yo tampoco, pero podemos averiguarlo. ¿Es acaso un chiste o qué? Si pudiera, orinaría para darse. Míralos. Se ven muy pequeños. Yo seré el ganador de esta competencia. No esperen nada más. De las cloacas del fuerte Cristorias, tenemos a un valiente, a un malévolo y despiadado lagarto imponente. Se dice que el día en que decidió independizarse, lo único que se llevó en su mochila fue un emparedado de... Oye, Grail, ¿es legal que lea esto? A ver. ¡Oh, por el amor de... bien. Solo preséntalo y ya. De acuerdo. Con ustedes, al temible Gigliard, el asaltante de cloacas. Yo, ingresaré mi barriga con la última gota del barril. Rey, sigue sin aparecer la espátula. Es que no sé dónde lo dejaste. Rey. Oye, Lidiana, ayúdale al campesino. Nos visita desde las tierras nevadas un gran nordo de buen tamaño que ha venido a devastar la barra con su gran apetito de embriaguez. Cuenta la leyenda que con sus colmillos retorcidos se alcanzaba a rascar la espalda. No era mi colmillo, pero dejémoslo así. Con ustedes, al gran Gorgol, el abominable Nordol de las frías. A ver, no aparece. Disculpa, Grail. Parece que aquellas proveedoras requieren de mi presencia. Ese almacén no se surtirá solo. Bien, parece ser que yo me tendré que encargar de esto. Con ustedes, oye, ¿qué carajos dice aquí? Últimamente los participantes escriben con las patas. ¿Esto es sangre? La hoja huele a axila sudorosa. Consejo número 1, pequeño campesino. En esta taberna nunca se huelen las cosas. Decía yo que todo apesta. Rey. ¿Qué quieres? ¿Ya apareció? No. Con ustedes, a una sobreviviente de las cavernas de cobre. Una fugitiva Skrullov destrozadora de trolls. Sí, la auténtica e inquebrantable, feroz. La que duerme sin cerrar los párpados. Es... Sila. Ya sírveme la bebida. Desde los altos valles sagrados tenemos a la maestra del vino Tornasol, la que hace gárgaras con las perlas, una infalible elfa con un gusto peculiar. Ella es Amairi, la degustadora de encantos. Degustaré.
lo que mis ojos perciben. Tenemos a... Esperen, un par de niños. Son los toscanos, no niños. Mi hermano quiere participar. ¿Qué carajo son los toscanos? Bueno, digamos que... Sí, adelante chicos, raros. Nada de menores en mi taberna, pero consideraré un evento especial como este. El maestro cervecero, Lorgi. ¿Quiere participar, señores? Un gordo despiadado, cuya barriga sudorosa exige un lavado de hidromiel. Este obsceno ser desea devorarse la barra. Y a tu madre también. En paso, caballeros, y prepárense. Esperen, tenemos a Don Cleto. Dicen que le debe a su tío, vecino y hermano, y que desea participar. Comenta que su hígado virgen está dispuesto a tragar en exceso. Así que bienvenido al primerizo. No sé, Grail. Pobre Don Cleto. Se va a emborrachar muy pronto. No debería competir. ¡Ay! ¡Ya me voy! ¡Se me va a quemar el pan! Si vamos a renunciemos juntos. Lidiana, tenemos a un ladronzuelo que, en vez de competir, vino a llevarse la espátula del gordo. Descubra al ratero. ¿Cuánto me pagarás? Oye, Grail, ¿qué le hiciste a Lidiana? Deja que termine la competencia de tragos. Sé quién va a ganar. Grail es bueno apostando, pero quizás Lorgi pueda que sea derrocado. La Skrulov se ve impotente. No es batalla, tonto. Se trata de mirar a los ojos al verdadero borracho. ¿Preparados? ¿Listos? ¡A beber! ¡Primera ronda! Con ustedes tenemos a la delantera los primeros 5 tarros por Gligliar, que le copiaron las 5 en la trompa. ¡Vamos, vamos! Y tenemos al primer caído, señores. Yo pienso que si hubiera bebido despacio aguantaría más. Quizá gane el señor Cocodrilo. Me agradó. Continuamos con la siguiente docena, señores. Esto está que revienta. Deberías de ver lo rojo que está Don Cleto. Date por vencido, inútil. ¿Qué te dije, Grail? Y Don Cleto cae. ¿No es justo? Ay, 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 ay. No puedo hablar. Siento mucho gases. Por favor, sálgase. Espantarás a mis proveedoras. No. O sea, gas en mi pancita. Está muy fermentada la bebida. Y amarga. Continuamos todos con la siguiente dosis. Oye, ¿estás bien? ¡Y a Mayri cae antes de tiempo! No sé qué pasó. Veo doble. Es muy fuerte la bebida. Quizás gane el gordito de lado. Y por favor, dile a tu gemelo que deje de mirar extraño. Esto se está poniendo intenso. Y vemos a uno que otro tambaleando. Ahora, las cosas se pondrán aún más interesantes. ¡Traigan el componente infernal! ¿Pero qué demonios es eso?
La salsa de raíz del Monte Hirbal es una de las especialidades más temibles de la fogata. Sazonada con polvo de jengibre, harán que salten de sus lugares. Pero son solo leyendas para niños. ¡Tú sírvenos sin miedo! Prepara el gritamudos. ¿El qué? ¡Grill! ¡Ni yo aguanto esa! ¡Estás loco! ¡Es una obscenidad de bebida tan ardiente! Quien desee salir, hable ahora o calle para siempre. Niño, deberías soportarte de aquí. Nunca subestimes a un toscano. En mis venas golpea el yunque de mi padre. Bien. ¿Preparados? ¿Listos? ¡A beber! Y comienzan a beber la famosa gritamudos. Con gran precaución. ¡Vaya! ¡Gurgol va por la segunda! Parece que nuestro señor lagarto se encuentra en mal estado. No, aquel nardo hace trampa. Se lo echa en la barba. Mira cómo le escurre. Disculpa si no bebo con elegancia. ¡Igligle Arcai! No aguanto. No siento mi lengua. ¡Dos caídos! ¡Eso es una mierda! ¡Deberían de perder todos! No entiendo cómo aguanta tanto ese mocoso. Su bebida está adulterada. Ojalá gane Doggy. Estamos en las semifinales. 3 gladiadores de vientre de acero ante los barriles exportados de las islas de Frost. Se dice que es la cerveza más embriagante que incluso los eruditos de las tabernas de antaño la mencionan como la droga líquida. Produce alucinaciones. Devuélveme mi dinero, infeliz. ¡Hagan sus apuestas ante nuestros últimos 3 competidores! ¿Ya viste los ojos dilatados de Coolies? Oye, ¿te encuentras bien? Creo que sí. ¡Bien! ¡Al ataque! ¡Ya basta! Te dije que no le pusieras limón. ¿Dónde dejaste mi almuerzo? ¿Dónde? ¡Muero de hambre! ¡Ups! ¡Seguridad! ¡Seguridad! Parece ser que el troll Orgi ha perdido la cabeza, señores. Tuve una visión. Vi que los mataba a todos. Oye, pásame mi garrote. Oye, eso no es un garrote. ¡Ayuda! ¡Bájenme! ¡Bájame! Ese garrote se mueve extraño. Tiene vida propia. ¡Oye! Discúlpame, creí... Joan... Supongo que perdí. Espera, ¿dónde estoy? Te quedaste en que agarraste al pobre Sam como garrote. Estoy esperando a que digas quién crees que gane la última ronda. Tenemos la ronda final. ¡La decisiva! Oye, Grail, ya por fin me desocupé. ¿Cuántos van? Creí que tú los atendías al final. ¿Yo? Dicen que hay un hombre similar a ti. ¿Quién lo dijo? ¿Los borrachos? ¡Salen alucinando de aquí! ¡Esperen! Si tú no estás en la sala, entonces... ¿No te parece extraño que el primer goblin ni siquiera se haya bebido completo su tarro? ¡Estamos siendo robados! Mientras ustedes anotan a todos con bebida. Grill, ya en serio, ¿qué le hiciste a Lidiana? ¿Qué le diste? ¿Quién ganó? Quien encuentre al goblin gana. ¡Desgraciado! Venimos a beber, no a lidiar con ladrones. Seguro debe estar muy lejos de aquí. Oigan, ¿alguien ha visto mi espátula?